Yo guys, jadi kali ini gue bakal upgrade RAM yang tadinya dari 8 GB jadi 16 GB. 16 GB itu 8 sama 8 ya. Ini mereknya Hynix namanya. Ya, DDR3 tentunya ya guys ya. Karena laptop saya ya nggak apa-apa ya, laptop lagi PC. Jadi gue akan cabut-cabut dulu ini. Ya, cabut. Belakangnya biar mempermudah proses penukarannya. Ya, jadi seperti yang kalian bisa lihat guys, di sini ada RAM yang lama ya, 4 sama 4. Jadi di sini kita akan membukanya dengan cara membuka kunci depan sama belakang dua-duanya. Ya, bentar ya. Cabut dulu seperti ini. Anjir, satu tinggi satu pendek cuk. Nah ini RAM barunya nih. Yoi, RAM barunya ini. Set, mau buka. Nih dia. Iya. Ini satu kuping 8 GB berarti ya. Iya. Jangan lupa tekan lumayan kencang guys ya, supaya kekunci biar kedetek gitu. Cek. Lumayan butuh effort sih. Ngaco nih RAM baru anjir, masih perawan. Ini RAM yang kedua nih. Yoi, RAM kedua satu lagi. Loh. Sama seperti tadi ya caranya. Patah nggak ya? Oke, ini sudah terpasang sepertinya. Oke, sudah terpasang seperti ini guys ya. Sip. Oke, lanjut kita pasang kabel-kabelnya kayak tadi, kita colok-colok lagi. Nah, sekarang kita tinggal nyalain PC-nya, kita lihat menyala atau tidak. Nggak nyala, Met. Jangan gitu dong. Nyala. Siap, menyala bang. Sabar. Tuh. Menyala Jangan bang. dulu, dicek dulu. Bentar 16 apa enggak? Oke. Itu aja. Nah, cara ngeceknya kalau sudah terpasang, kita bisa lihat dari text manager atau dari CPU Z. Tapi kita pakai text manager aja kali. Text manager aja lebih gampang. Nah loh. Wah, kepasang ya guys ya. Nih 16 GB. biar 3. Mantap. Speednya berapa itu? Ada nggak? Boleh Nih, cek speed. 1600 1600 MHz dual channel. Oke lah, sip. Sip. Jadi sekian video singkat saya ini mengenai pemasangan RAM dan pengecekan atau pasang atau enggak. Jadi sekian dari saya, Nadermet. Silakan undur diri.